Bishigor tai Khengra Village Committee ni chairman, vice chairman rokno tai ani bwskango hambai ma rwo. Chini Swsasito Jila Porishod ni chini Bubagra ke! Phainai Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lok. Tini oro Asigor village khobjak Harikrishna kami. Ganani Khengra village ni tai Asigor village ni, kwnwi village ni miliwi 20 family ni, 28 family ni 85 voter Bubagrani chobano kwrak khainani bagwi, Bubagrani chobano successful khainani bagwi Tipra Motha o phai gwdal phailaikha. Tini oro kwtal khai phainai IPFT, BJP tai CPM ni kwbangma sal romwi khai tongnairok Tipra Motha o phaimani bagwi borokno belai belai khe paiphlaiya chobani chibai ma yapharo, ebong oboni bisingtwi tabuk Tipra hao Bubagrani chobani je message choli tongmani teibo kwbang khai message wngnai, ebong chwng bwskango je nahar tongmani chini alada Tipra rajyo gothon khainani bagwi chwng je uansuk tongmani obo success wngnai. Belai belai khe hambai. Tini oro je hainai rok bo bodol ni bo bodol yakarwi tini Tipra Motha je. Tini kwchak ni tongo, CPM ni, BJP ni tongo, IPFT ni bo tongo. BJP ni phainai rok le sir oro kebo pod gwnang rok da tong? 28 poribar ni oro 85 voter takhuk kaham bukhuk kaham songno Tipra Motha o lamsokmani je panda, mo pandani borom gwnang panda o joma. Chini oro Tipra Mothani okra leader tabuk ADC ni adong takhuk kaham chini Robindra Debbarma, District President Tony, Working President Osim, chini Sikla Motha, YTF hwnwi chwng bumung pharlaiwi, Siklani chobano teibo kaham khai tisana bagwi Mandai Block Committee ni chini Sikla Neta President Ajit Debbarma, aro chini Mandai Sub Zone ni Chairman, tai joto achuk tongnai Village Committee Asigor ni Chairman chini okra kuk Dador Modojo Debbarma, chini Asigor Khengrani Village Committee ni Chairman tongo, bwskango kuthumwi tongnai takhuk kaham, bukhuk kaham songno belai belai khe paiphlaiya chobani chibai yapharwi ang ani kokno bara sekono. Tini omo hai khe bwswk kai chini dophano agi o phaikha, chini bumung bwswk swlaijakha, chini je bumung kwcham rok tini tamungwi buini dophani borok omtwi khe uansukha. Jokhon te chini Tripura rajyoni tabukni je airport, je tabuk Maharaj Bir Bikram airport, 2008 o, 8 o Rabindranath Thakur ni bumung khainani phuru, onek aphuru wngkha andolon ma khailaikha. Aphuru no kaisa borok kok sama kokno ang muitu mankha, bo chwngno live mo sio ba. Aphuru o Delhi o Bharat ni Pradhan Mantri aphuru Manmohan Singh 3 number terminus no bo khulugwi bo kahai kok samani kokno bo sai samani kok. Kaisa airport hwnkhai kaisa dopha, kaisa desh ni doglam. Kan bui hachal ni borok phainai rok Tripura sabo jat tong kwbang tong borok no sai manglak. Tabuk phano thansa thansa ni kok salai tongo. Thansa agi khe wngya diba? Onek somoy proshno khaio. Agi thansa wngkha, Communist Party ni amolo bo Shanti Sena khe thanda wng thango. Tai kunu kok kwrwi aro. Aphuru thansa no bwna. Congress 30 bosor sason khai phuru bo paharo thansa. Communist Party ni thansa ta. Kintu aphuru ni je thansa wngwi chwng tamo mankha? Tini bai 72 bosor lai 73 bosoro, 1949 15 October o Bharat bai ontorbhukto wngmani pore chwng Bharat bai sadin, sadin Bharat bai twiduljakha. Sadin rastro tongmani ekta rajyo wngkha. Ekta aswk bisi kolokma, aswk bisi kolokma Yak tisai bo pradhan, vote bai bo pradhan, ballot paper bai bo pradhan, MLA montri chalaikha. Chwng je kha kamani, amtwi no amtwi borok hai no borok hai thansa ni bumung rwui jotto oro mililai tongkha hwnkhe. Tangwi chwng oro chwng khe bo thaksukjak gorib wng tongkha. Borok ba thaksukjak 10 tala, 15 tala o swkangni phainairok bang tongkha. Tipra Motha eba Bubagrano jebhabe tentai tongmani, bono yesi sulai tonglaimani chwng belai kheno uanalaijak. Tamni hwnkhe tabuk kami amchaio chwng tamo nuk hwnkhe tabuk khoksa khoknwi haino rang kisa misa rwui omtwi rwnai, omtwi soknai, chini sorkar phaikhai chakri rwnai, pun rwnai, tok rwnai, omtwi khe mang samang, samang, samang. O sorkar simi ya, thanai Bamfront sorkarni hoite rinai dichhi, debo dichhi himangno, hoitase hoibo himangno, chwng aswk jorti je phemlok tongmani. Amoni mukto rwnani bagwi tabuk chini ha bubagra chwngno logi rwui chini bagwi kolomtwino kolomtwi hwnyaui, lengmano lengma, leng hwnyaui, sak chayano sak chaya hwnyauino chwng bai baksa chini o bosongno, chwng je oro 20 bosong hwnwi je 20 dophani chwng sak sakno chongwi tongmani, omorokno mwthangnani bagwi o chwng hai borokrokno o haono kusung kusung tongnani bagwi jebhabe chaitok tongmani, amno porjonto se chini bisingono mochomsa kaya borokrok tentai lai.